Ko anggota ladde. Ko bola? Lako me anu, Cafe Spirit, nongkrong-nongkrong. Oh iya, iya, iya. Tajeng na. Iya, tajeng ko ah. Oke. Engka maneng situ para pelo'e. Denre pakko e. Wah, denre pa. Malangka ah. Iya, mau apa nang lama? Ko mau lalangnge? Kamu kacolomu? Engka. Suruh bawa kacolo iya. Yang itu mel modal aku eh. Hais. Makanya lo biasa ya. Iya, iya. Mari kemaja usah ding. Ai, pura pilu maneng ero. Cedde mena sisai. Eh, pelo menjelo eh. Setuangi jambakki na. As. Pelo. Angka tu yang ko jike malai. Hais. Iko to seddi. Acu tongi jambakki na. Selamat, Bah. Yolo kapala. Iya, selamat, ayo. Itu balik. Iya. Anu, ina depa tu depa pupilo. As, untuk persediaan. Itu nah. Bah. Itu anggota. Baik kasih. Hah, jatuh kah? Itu. Puasa tu ni, Sal. Iya. Makasih ya. Pelo menjelo eh. Wah. Pelo menjolo, pelo menjolo, pelo menjolo, pelo menjolo, pelo menjolo, pelo menjolo, pelo menjolo.